warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat berjumpa kembali dengan saya. Ini dia bentuknya. Coba kita buka ya, apa saja isinya. Ini adalah salah satu receiver rekomendasi dari Ninmedia, jadi nanti bisa diaktifkan pairing ya, untuk channel-channel seperti galaksi. Ini ada isinya baterai, remote, kemudian kabel RCA. Saya coba lihat receivernya seperti apa. Ini dia. Ini adalah barcode, nanti bisa yang untuk pairingnya nanti. Caranya sangat gampang, tinggal di scan, kemudian ada muncul biasanya 4 angka ya di televisi. Cara mengaktifkannya itu menggunakan aplikasi Kuku, bisa download di aplikasi store. Ini dia bentuknya, kabel antena, kemudian USB, dan ini kabel RCA nya, video, audio RL, apalagi tombol power, cycle. Oke. Ya, optus. Ini ada buku petunjuk. Oke, selanjutnya kita coba nanti cek di televisi. Nyalakan dulu televisinya. Kemudian receivernya ini sudah nyala. Coba channelnya apa aja. Ini ada logo S-nya. Kita coba buka. Ini adalah channel, artinya diacak, ada tanda S-nya. Caranya adalah kita scan kodenya menggunakan aplikasi Kuku.
ada caranya, ada 3, itu scan kode input STP ID, input SMC ID. Kita coba yang pertama, scan kode. Masukkan 4 digit yang ada di televisi. Oke, kita coba lihat lagi mana yang sebelumnya, sebelum diaktifkan pairingnya tidak muncul ya, tidak muncul televisinya, yang ada huruf, biasanya bertanda huruf S $. Itu ini galaksi, coba lihat, cek galaksi ya, muncul galaksi premium, muncul. Oke, demikian cara pairing yang bisa